Амыр-менди, студияда 108 канал. Силер-биле Чинчилиг Баазаң. Бөгүнгү аалчывыс Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң удуртукчузу, аныяк чогаалчы, драматург, ыраажы, «Башкы» журналының техниктиг редактору, Россия чогаалчыларының кежигүнү, бүгү талазы-биле сайзыраңгай Кежик Коңзай Константинович. Амыр-хүннүң мендизи-биле, Кежик Константинович, силерни боттарыңар-биле таныштырып көрүңерем, чогаалчы салым-чолче канчап чедип келген силер? Экии, экии. Ам чогаалчы салым-чолче дээрге ам кижи чогум чогаалчы боор дээш шилип албас хевирлиг. Кижиниң анаа ол чүүл иштики сагыш-сеткилден көдүрлүп келген, чугаалаксаар дээн чүүлүн бе азы ырлаксаар дээн чүүлүн бе, ол чүүлүн ам хөөрээнден үндүрер дээштиң, ырлап азы чок болза үндүр бижип тургаш, ол шүлүктер азы чогаалдар чыглы бээр. Оон ам ол чогаалдарын кижи ап алгаштың база дөмей-ле кижи башкылыг боор. Кижи ам чааскаан дөмей-ле чогаалчы болуп, ынчалдыр амыдырап кээп шыдаары берге боор оң. Ынчангаштың кижиде черле кандыг-даа иштики сагыш-сеткилин илередири болуп тур. Ам ол сагыш-сеткилин илередип, үндүрүп, ынчап чорааштың, харын ам чогаалчы дээр бе азы сагыш-сеткилин сөглеп чоруур кижи дээр бе, ындыг-ындыг-ла-дыр. Силер ышкаш чогаалчы уран талантылыг болур дээр болза, кандыг мөзү-бүдүштүг болурул? Ооң ындыг үнер дөзү чүдел? Чогум ам чогаалчы бүрүзүнүң мөзү-бүдүштери аңгы-даа болза, хөй-ле чоокшулажып турар чүүлү дээр болза, ам уян сеткилдиг, чамдыктары чамдыкта ындыг хомудаачал бис-даа дээр боор, сөске дораан боттарын чоок ап, чоок ынчалдыр хүлээниптер, а чамдык чогаалчылар база турар. База сөске шуут тогбас чогаалчылар база чоруур боор. Ынчангаштың ам колдуу-ла, ындыг-даа болза, колдуу-ла шупту хөй кезии чогаалчылар ам иштики сагыш-сеткили-биле чымчак, уян, сөске чоок дээштиг ындыг боор деп бодаар. Уран-чечен кижилер болур шейлер. Ындыг шынап-ла кижиниң ам сагыш-сеткилин илередирде чымчак сеткилдиг, сөс бүрүзүнүң дээштиин билип турар кижилер дээрге-ле чогаалчылар болуп турар шей. Эң бир дугаар боттарыңарның чогааткан чогаалыңар жанры, ады, чылы, оон соонда чырыкче үнген бе? Боттарыңар кандыг чогаалдарны сонуургаар силер? Бистерге таныштырып чугаалап көрүңерем. Чогум эң бир дугаар шүлүк бижип эгелээн-дир мен. Ам ол шүлүк болза Мөңгүн-Тайга кожуунга хой кадарып чорааш, бедик даглар кырынга үнүп келгештиң, Каргы-Хемниң канчалдыр агып чыдарын көргеш, чарашсынганымдан дээр бе, харын тускай болган чүүл дийин, харын ынчан ам бичии кижиге база чанынга кээрге, шапкын, дыка улуг хем-не боор. А кажан ыракка кижи даг кырынга олуруп алгаш көөрге, дег бичии хендир ышкаш, удазын ышкаш шөйлү берген чыдарга. Мындыг база боор чүве ышкажыл, ырактан көөрге бир өске боор, чооктан көөрге мындыг боор дээш. Ам ол Каргы-Хемниң дугайында шүлүк бижип алгаш, ону анаа-ла чүгле шүлүк эвес, дорт-ла аңаа ырлап, ырлап орган кижи-дир мен. Харын база аялга чогаадып, анаа сагыш-сеткилим, сонуургалымны ол хемниң чаражынга анаа ырлап берейн дээштиң, ырлап, ынчап оргаштың чогаадып алгаш, оон ол шүлүктерни харын кыдырааш артынга чажырып, ынчап чорааш, Ол үеде ындыг чүве-дир, албан кижи бүрүзү кыдырааш артынга чуруттунар, ол угулзалар, хээлерни чуруур, шүлүктерин бижиир дээш. Ийе, оон ам ынчалдыр чажыртынып чоруумда, төрээн чогаал башкызы Лидия Хорагаевна Иргит харын эскерип көрүп каан болуп тур ийин, харын башкы көрүп кааш, кыйгыргаш, ынчалдыр-ла харын. Тыва дылыңар башкызы турган бе? Ийе. Силерни ол төрээн чер-чуртуңарның бойдузу, хеми чогаалчы, бодуңарның иштики сагыш-сеткилиңерден үнүп келген шей, ындыг бе? Шүлүүңер ыры кылдыр ырлавышаан, чогаадып бижип алган болуп турар. Дыка чараш шей, дыка аянныг. Чогаалчылар эвилелиниң удуртукчу болганыңарда, удуртукчу административтиг ажыл-биле амы-хууда боттарыңарның ам чогаалчы идеяларыңар, үзел-бодалдарыңарны канчаар ындыг дең чая баспас кылдыр, баланс кылдыр тудуп турар силер? Ындыг чүве чамдыкта кижи ажылдааштың, ол ажылче кире бээрге, бодунуң бо чогаадыкчы чоруу ынчаар бада берип болур аан. канчалдыр тудуп турар силер? Канчаар сайзырап турар силер? Харын бо-даа болза амгы үеде ам Национал школа хөгжүдер институтта кол ажылым мында ажылдап турар-даа болзумза, оон бо аграрлыг лицейде база башкы болуп ажылдап база турар. Оон соонда ам бо Тыва үндезин культура төвүнде «Улуг-Хем агымы» альманахының кол редактору кылдыр база ажылдап эгелээн. Ындыг-даа болзумза, ам ол дээрге харын чүгле ажыл апаар аан. Ол кижиниң черле ам амыдыралы, ажы-төлү, өг-бүлезин азыраар дээш черле ажылдаар апаар. А бо кижиниң иштики сагыш-сеткилиниң Боттарыңар бот-тускайлап чоруур. Ол сагыш-сеткилди үндүр черле бижиир апаар аан. Чеже-даа чай чок ындыг-даа болза, ону биживеске, маңаа кижиниң хөрээниң иштинге чурттап чыдып бээр, ооң кадында өске бодалдар болза кирбестеп каар. Ана чүгле ону бодап туруп бээр апаар. Ынчангаштың үндүр бижип кааптарга, база оон хостуг хосталый бээр. Сагыш-сеткил дыштаны ээлеңерден киирей бээр. Ынчангаштың ону чүгле кежээлерде кылыр-ла-дыр мен, бажыңымга чүгле кежээлерде ам ажы-төл удуй бээрге, суглам эки. Ам кажан удуваанда, чогум дыка берге, бир-ле ындыг дааш-доош турда, кижи дөмей-ле сагыш-сеткилин үндүр бижиири дыка берге апаар. Ам бо сөөлгү үеде ам бо чогаалчылар эвилелин удуртуп баштап эгелээш, харын база бир ындыг чүүл эскерип тур мен. Харын бодумнуң ындыг бижиксээр, хостуг олуруксаар ындыг үем база шуут-ла кызагдап кээн деп болур чорду. Харын бижип, ынчалдыр чогаадып ырлаар азы ындыг аялга чогаадыр-даа дээримге, чайым чок боор. Ынчангаштың ындыг хостуг бижиир үем база эвээжээнинден азы организастыг ындыг айтырыглар-биле харын кол апаар болуп турар. Ынчангаш ону шиитпирлеп-ле, олар ону-ла ынчалдыр ажыл-херекти чогудар дээш-ле кижи ажыкталып каар. Кежик болза, силерге болза ам черле боттарыңарның бо чогаалчы, ындыг чогаадыкчы чорууңарны сайзырадып, база бодуңарже көөр кылдыр ындыг үени тываарыңарны күзээр кижи-дир мен. Четтирдим мен. Ооң мурнунда бо үндезилекчи чогаалчыларывыс, улуг чогаалчыларывыс-биле амгы үеде бо аныяк чогаалчыларның чогаал бижиир дылы кандыгыл, ындыг ылгалы чүдел? Ылгалы бар бе, чок бе? Мында чогум улуг өскерлиишкиннер бар боор. Ону ам улуг чогаалчылар бо аныяк чогаалчыларның чогаалдарын номчааш, база чугаалап турарлары бар чорду. Мөөрейлер эрттирээшке, база улуг чогаалчылар аныяктарның чогаалын номчуп каапкаш, ындыг солун, чаа ындыг сөстерни, чаа аргаларны ажыглап тура, чечен-мерген сөстерни эскерген боор. Ындыг-даа болза, чамдык чогаалчылар база ынчаар чугаалай бээр чорду. Шуут ана номчуурга, доо бир улуг чогаалчы кижи бижип каан-биле дөмей дээр аан. А шынында болза бичии аныяк чогаалчы бижип каан бооп турар. Ам ол чүүлдү канчап ынчаалдыр, ынчаар билип каан дээрге, бис ол эвилеливистиң иштинге ана ындыг кезек-кезек болгаш-ла чажыт-чажыт арыннарлыг мөөрейни эрттириптер бис. Кижи бүрүзү чогаалдарын бижээш, чаңгыс ол эрттирип турар кижиже чоргузуп каар, ол кижилер дугаарлар бергеш, өске шииткекчилерже чоргузуп бээрге, ону ол шииткекчилер номчааш, кымның бижип кааны билдинмес боор аан, улуг бе, чок, бичии аныяк чогаалчы бе деп чүүлдү. Ынчангаш ол чүүл соонда шыырак черлерже база аныяктар үнүп бээрге, оон кээп ол улуг чогаалчылар чугаалап тура чорду. Ана улуг кижи бижип каан-биле дөмей, улуг чогаалчы бижип каан-биле дөмей-дир деп турар. Ам оозун бодаарга база чогаалдың дылы база салгалдан салгалче дамчып чоруур болган соонда, аразында харылзаазы черле бар-дыр, салдынмаан-дыр деп чаалдыр-ла көөр чордум. Дыка эки шей. Бир эвестиң ол чечен-мерген сөс курлары байлак бижип турары дээрге-ле дыка эки-дир. Өөрүнчүг-дүр, мен ону дыңнааштың өөрүп тур мен. Кандыг-даа ындыг куду деңнелче батпайн турар, база дөмей-ле боттарыныы-биле сайзырап чоруп орар шей. Ам аныяк чогаалчыларны кайыын тып алырыл, кайыын илередип алырыл, бир эвестиң оларны илередип тывар болзуңарза, канчаар өөредир, кандыг хемчеглер, мөөрейлер, кол хемчеглер, мөөрейлер барыл? Чогум эң-не билдингир ам аргазы дээрге-ле мөөрейлер эрттирери болуп тур ийин. Мөөрейлер чарлаар, мөөрейлерни эрттиргеш. Кол-кол мөөрейлерни айтып чугаалап бээр силер бе? Харын ооң мурнунда болза ам, ооң мурнунда эрттирип турганда болза, «Аныяк шүлүкчү» деп мөөрейден шүлүкчүлер, колдуу-ла ол дээрге ам школачыларның аразындан кижилерни ындыг чогаалга чоок аныяктарны тып аарда, ол мөөрейни, ол мөөрейден-даа хөйнү тып ап турдувус бистер база. Ону база Национал школа хөгжүдер институт, бо Тыва Республиканың чогаалчылар эвилели база бо өөредилге-даа, культура-даа яамылары ынчалдыр деткип, ынчаарга ооң-биле кады эрттирип тургаштың, школачыларны оон илери адап турган бис. Ам багай чүүлү, ол мөөрей чүгле школачылар биле сургуулдар аразынга. Ам бир эвес улуг, шуут улуг дээрге өске ажыл-даа кылып чоруур чон аразындан. Ындыг чон аразындан база дөмей-ле чогаалчыларны тып аарга, ындыг чогаалчыларда ындыг сөс база бар, аныяк чогаалчы деп дээри кымыл дээрге. Улуг назылыг-даа кижи аныяк чогаалчы бооп болур болуп турар. Ам бир талазында ол чогаал амыдыралы-биле көрүптер болза, чаа-ла эгелеп чоруур. Ол кижини аныяк деп база бооп болур. Ам кижиниң хар-назынын көрүптер болза, база аңгыланыр. Ынчангаштың анаа 40, 50-даа харлыг апаргаштың безин бижий бээр ындыг кижилер тыптып бээр. Оон 60 харлыгында безин дыка шыырак кылдыр-даа болза чогаалчы бооп болу берип болур аан. Ынчангаштың ол улуг улустарже база харыы салган эки, салыр, кичээнгейни салыр. Ынчангаштың ам сөөлгү үелерде ол аныяк чогаалчы дээш ынчалдыр хар-назын аайы-биле база хөлүн эрттир кызыгаарлавас деп бодап, шиитпирлеп тур-ла бис база. Ийе, шынап-ла ындыг чаан, кижи бо өске ындыг мергежил шилип алгаштың, ажылдап-чурттап чорааштың, дөмей-ле салым-чаяанын шыгжап чоруур боор аан. Оон ынчап чорааш, каш-даа харлыында бижий бээр болуп турар шей. Ам бир эвес чогаадыкчы салым-чаяанныг школачылар, студентилер, оолдар, кыстар бар болза, каяа чеде бээр, кымга чеде бээр, ол ындыг иштики сагыш-сеткили, күзели өшпес кылдыр аан? Чогум мен ужуражылгалар үезинде четкештиң-не, ам колдуу-ла өөреникчилерге ужуражып чедер турган-дыр мен. Четкештиң-не бир дугаар анаа ынчалдыр сүмелеп чугаалаар чүүлүм болза, мен билир мен, силерниң араңарда черле шүлүк бижиир-даа, сонуургалдыг чогаал бижиир-даа кижи бар дийин. Ам ол кижи дөмей-ле бөгүн бир дугаар мээң-биле ужуражып келгеш, мээң чанымга кылаштап кээш, мен бижиксеп чораан мен, мен бижиксеп чор мен, силер-биле ынчалдыр ажылдаайн деп дөмей кээп шыдавас силер дээр мен. Шынап-ла ындыг болуп турза, чаа-ла таныжып турар шей бис. Ынчангаш ол улустарга анаа сүме берип каар мен. Силер амдыызында ындыг байдалда эвес-даа болзуңарза, меңээ дорт кээп шыдавас-даа болзуңарза, бо школаңарда библиотекаңар ажылдакчылары бар-дыр, азы чок болза төрээн чогаалыңар башкылары, тыва дыл-даа чогаалчылары башкызы, азы классыңар башкызы, азы эң чоок кижиңер ол болур. Анаа дорту-биле дорт чугаалаар, мен ындыгже бижиксеп тур мен, мен доо улустарже азы чогаалчылар эвилели-биле ужуражыксап тур мен дээштиң. Бир эвес ол кижи сеткилин илередиптер болза, бис улаштыр ол кижи-биле харылзажы бээр болзувусса, чижээлээрге мен болзам, ол соорунза чечен чогаалын-даа болза сүмелей-ле мен, азы бир эвес Каа-Хем кожуунда кижи болза, Каа-Хемниң ол кайда чечен чогаал каттыжыышкыны, чүү деп чечен чогаал каттыжыышкыннары бар дээн чижектиг улустарны сүмелеп берип болур мен. Ынчангаш улустар-биле харылзажыптар кылдыр. Бир эвес ындыг шүлүк бижиир, калбак чогаал бижиир, черле сонуургалдыг анаа ыраажы-даа улус болза, башкыларынга, эге дээрезинде башкыларынга чеде бээр, ооң соонда башкылары бо чогаалдың улуг бо каттыжыышкыннарже силерже ышкаш угландырар кол кижилер ол болуп турар. Оон дөмей-ле сөөлүнде ынча деп чугаалап каар чордум. Дөмей-ле ам ол база улуг кижилер, ол бичии кижилерге аан дөмей кээп шыдавас-даа болза, эштериниң өөрүнге чагыыр-дыр мен. Бир эвес силерниң араңарда ындыг эжиңер бар болза, баргаш дорт хоптаптыңар дээр мен. Башкыңарга чугаалаңар, азы чок болза бо бисче-даа болза долгап кээр силер дээш-ле ындыг удур-дедир харылзажыр дугаарывысты арттырып каар бис. Эжиңерни биске чугаалап бериңер дээш. Ындыг болза бодун чажыртынар боор аан. Кезээ шагда ам черле ындыг болуп турар аан. Черле ол эжи өөрү ол эжин деткиир дээштиң. Бо кижи бижиир кижи дийин, бо кижи мындыг кижи дийин дээш кезээде ынчалдыр чугаалап берип чоруур эштер. Чаш аштыламды чажырбас оюн дораан чугаалап бээр. Интернет четкиде тускай арынныг чогаадыкчы блогерлер бар, оларже силерниң көрүжүңер кандыгыл? Чогум ол ынчалдыр бижип чоруур кижилерни мен чогум бир талазында чогум деткиир мен аан. Эгезинде кижи черле база ындыг болуп турар чүве. Боттары ынчалдыр бижип, ынчап чорааш, өөренип эгелээр болуп турар аан. Шуут-ла дорт-ла база шыырак кылдыр бижий бээри база берге. Ам ол чүүлдү чүгле шүгүмчүлел эрттирип апаар аан. Ол кижилер бир талазында боттарының номчукчуларындан шүгүмчүлел дээрге, Ам ол шүгүмчүлелди дөмей-ле номчукчу кижилери шүгүмчүлел бербес болуп турар ол кижилерге ам. Чүгле ынаар мактап каар болуп турар. Ам ынчаптарга демги ол чогаал бижип турар кижи, интернет четкиде чогаал бижип турар кижи мени мактап турар шей, мен ынчаар болза чогаалды шын эки бижип бар чыдыр-дыр мен дээш. Ол-ла кээр ол кижи өзүлде чокка катаптап, ол-ла частырыгларын дээде албайн дорт чоруп орар болуп. А бир эвестиң ол кижи ам боду ынчалдыр өзүлде-биле сайзырап чоруп орар кижи болза, мен деткиир мен ындыг кижилерни, боттары ынчалдыр өөренип, частырыгларын база өөренмишаан, оон аразында чогаалын база эки кылдыр бижиптейн адыр ам дээштиң бижип чоруур болза, база эки. Ынчангаштың ол улустарны база шуптузун номчуур, көөр-ле-дир мен база ана, ынчан бо кижи ынчаар бижип турган болгай дээш. Бети чадаарда бичии ол частырыгларын безин көрүптер илдең ан. Ол-ла частырыг, ол-ла хевээр боор болза, ол кижи ам өзүлде чок, ол-ла хевээр чоруп орар болуп турар. Ам ол силер база ындыг чогаалчыларны көрүп, тудуп, сайгарып турар боор силер. Ажылывыс боор хевээр база ам чогаалчылар эвилелиниң черле база бир кыдыындан кижилерни ам эскерип чоруп орар болзувусса эки, ону черле ара кагбайн, чеже-даа болза ол кижи интернетте чааскаан бижиттинип чоруур-даа болза, ол кижиге кандыг аргазы бар болуп болур, ол кижиге канчаар дузалажып болуп болур, азы чок болза ол кижи өзүлделиг болур кылдыр чүнү сүмелеп болур дээш. Ындыг-даа болза, чаңгыс катап бир кижиге ана сүме берипкештиң кончуттурган мен ана. Силерге бодаарга, мен 12 муң ажыг бижидикчилиг кижи-дир мен дээштиң. Харын ынча дээш, кижини база ынчалдыр кара даңзыже киир октаптарга. Ам чогум мен ол кижиге болза багайже-даа кылбаан болуп тур. Анаа чүгле бо мындыг «Сорунса» деп чечен чогаал каттыжыышкыны бар, маңаа чедип келиңер че, кады ажылдаар бис силерниң-биле дээштиң. Анаа мындыг хевирлиг чүүл бижиптеримге, чогум сонуургап турган. Ам ынчалдыр, ам чүнү канчаар ужурлуг бис аңаа деп турар. Ынча дээрге частырыглар-биле ажылдаар бис, оон бо чогаалдың сюжедин тургузуун, ам бо шупту чүүлдү харын дескизи-биле көөр бис, кичээлдээр бис, өөренир бис дептериме. Ол кижи тургаштың ам мээң чогаалым багай деп турар шей силер дээш, дорт-ла ынча дээн. Ам бир талазында база ол кижиниң бодунуң ам ол 12 муң бижидикчилерлиг кижизиниң, ол кижилериниң ынчалдыр ол мактал сөстеринге ынчалдыр депшип үнүпкен кижи болуп турар. Амдыг-даа болза база шүгүмчүлелди база хүлээп өөренип ап турар болза, ол кижилерге чогум өзүлде чедип кээп болур аан. Үениң сайзыралының аайы-биле искусственный интеллектке сайзырап турар аан. Мында мен бир бо бөлүкке база эскердим ийин. Бир чогаалчының шүлүүн алгаштың искусственный интеллект-биле шүлүүн ыры кылдыр чогаадып каан. Оон ол чогаалчы көргеш, «Ой, мээң шүлүүм шей, мээң ат-одум дайытпаан» деп тур. Ол авторлуг эргезин канчаар камгалап болурул? Искусственный интеллектини үндүрүп кылып турар улустарга кандыг чагыг-сүмеңер барыл? Бир талазында ам үе база ам аайы-биле сайзыраңгай үе-биле чоруп орар соонда, кылымал угааннарны ам интернет четкиге база ажыглаарын черле кижи бүрүзү ам ажыглап турар база ам ында багай чүүл чок. А ийи талазында өске кижиниң чогаалын, ол-ла хевээр сюжедин алгаш, чүгле бичии-ле өскертиптерге, ам ол кылымал угаан чүү боор, дораан дег улуг кылдыр өскертипкеш, улуг чогаал кылдыр үндүрүп бээрге, оон ол кижи бодунуң адын салып аары, ол чүүл харын ам арай багай апаар аан. Чүге дээрге ам демги-ле чогаадып каан авторнуң идеязын, ажыы-биле чугаалаар болза, идеязын ап алгаш, сөстерин өскертип алган деп болур шей. Ам мындыг-даа болза, бо чүүлге черле бичии ындыг харыысалгалыг, бичии улуг кичээнгейни улуг кылдыр салыр болза эки аан. Чүгле ам бо чогаалчылар эвилели-даа эвес, черле бо бүдүн Тыва, Россия иштинге-даа болза, ындыг кылымал угаан-биле ажылдап турар кижилер-биле ажылдаар бир ниити организацияны база тургузуп көдүрер болза эки деп бодаар-дыр мен. Ол улустуң ол кылымал угаан-биле кылып каан видеоларын азы чок болза ол ырыларын, шүлүктерин сайгарар кижилер, ол шын мегезин тып эккээр кижилерни черле өөредип, IT специалисттерни база черле амдан эгелеп белеткээр, азы ам белеткеп-даа турар болза, ындыг хевирлиг ол чүүлдү черле ындыг тудуп көөр, карактаар, азы чок болза ол улустарга дузалажыр, шын ажыглаарын, ону кылырга меге кылыптарга багай дээн ындыг хевирлиг чүүлдерни чедирер болза эки, ынчангаш ындыг организация. Азы ол ындыг кылымал угаан-биле шүлүктү ыры кылдыр, ырыны, ханы ырыны оон-даа артык чараш кылдыр ырладыпкан болза, авторун айтып каап турар болза, эки-дир бе? Чогум чамдык ындыг кылымал угаанныг ындыг приложениелерде ол чүүлдү кылып каарга, видеоларга-даа азы-озуунга бижип каан турар. Очап ол приложениеге кылып каан дээн чижектиг. Ам бир эвес ам демги кылып алган кижи ону ап каап база болур аан. Дөмей-ле монтажтааш ап каапкаш, мээң деп дээр болза, база дыка берге апаар аан, ол кижи шынап ол кижиниң бе дээр. Бистиң тыва ол ындыг IT специалистер кылып үндүрүп турарлар шээй. Адаанга, видеонуң адаанга авторун айтып каап турар болза чугула. Ийе. Чогум ол авторство, ол чогаалдың автору деп тема чогум дыка-ла улуг нарын берге байдалда, бо үеде интернет четки суг сайзырап турар үеде дыка берге байдалда чедип келген. Кандыг байдал дээрге, кижилер ам ол сөстерни алгаш, шынап-ла канчалдыр-даа өскертип аар, аялгазын херек болза өскертип аар, а чок болза аңаа тураскаадып алгаштың, каш идеязын апкаш, видео, мультифильмдер-даа кылып апаар болуп турар. Ынчангаштың ол чүүлдү ам канчалдыр дээр, оода тыва иштинде ол кылып турар IT специалистер адаанга черле демдеглеп каап турар болза, айтып каар, демдеглеп каар болза кижи авторун. Ол IT специалистер дээр бе, харын, ол кылымал угаан-биле ажылдап турар кижилер ам кым-даа база ажыглап турар апарган болуп тур. Ынчангаштың ол ам кижи бүрүзүнүң бодунуң сагыш-сеткилинден кылып чоруур болза эки аан, ол авторун айтып, бо дээрге бо чогаалчының азы бо композиторнуң дээн хевирлиг кылдыр айтыргылап каар болза, дыка эки-ле-дир. Ийе. Сөөлгү үеде номчулга кудулаан, номчулга кризизи деп бо мындыг үзел-бодалга чөпшээрежир силер бе? Чүү деп бодаар-дыр силер? Бир талазында ам номну кижи тудуп алгаш, номчуп турары-биле көөр болза, шынап-ла, ам кудулай берген деп бооп болур. Ном саңнарында-даа ындыг номчуттунуп орар кижилер-даа ховартаан, ону чүгле ам кызыл күш-биле номчуп турар апарган аан, ажыы-биле чугаалаар болза, бирээ-ле чүүлдү тывар дээш номну тудуп ап турар, азы бир ажылды кылып аар дээш номну тудуп ап турар. Ам ана сагыш-сеткилден мен мону номчуп көрейн дээш, ынчаар тудуп номчуп турар кижилер чогум ховар деп бодаар-дыр мен. Бис бичии тургаш, ол номну шуут улаштыр канчаар эвес дээш, шуут кино ышкаш мынчаар харамдыгып, мынчаар сагыш-сеткилден номчуп бар-ла чыдар боор чораан. Ам ындыг-даа болза, шуут номчуттунмайн турар дээрге база меге боор. Ам үениң сайзыралының аайы-биле чон колдук кезии шупту ол чогаалдарны-даа, медээлерни-даа шуптузун телефон, интернет четкиден номчуп турар болуп турар. Ам багай чүүлү номчуп-даа турар болза, багай чүүл ам интернет четкиге кандыг-даа ындыг хыналданы безин эртпээн, азы угаан талазы-даа, азы сюжет-даа талазы-биле ындыг кошкак-даа ындыг медээлер, бижиктер, чогаалдар үне берип болур аан. Ынчангаш ону номчукчу кижи шын кылдыр хүлээптер болза, база кончуг болуп турар аан. Ам номга болза албан редакторлары-биле эрткен боор, корректорлары-биле эрткен боор, өске улуг чогаалчылар-биле черле сүмелешкештиң, оон ол чогаалчының, ол чогаалдың сюжедин-даа база, чүзүн-даа база шуптузун даап бодап, баш бурунгаар бо чүүлдер мындыг боор болза эки-дир дээш чугаалашкан боор болур ужурлуг. Ам оон ынчангаштың оон мерген угааны ап аары чигзиниг чок. А бир эвес бо интернет четкиден дээр болза, харын ол номнардан электроннуг хевирлиг киирип каан чогаалдарны номчуур болза, чоп болбас деп. Ам бир эвес ындыг шүгүмчүлел дээр бе азы бо ындыг сайгарыышкын, ындыг хыналда эртпээн ындыг чогаалдарны, медээлерни улустар ынчаар номчуур болза, харын багай талаже, кризисче кирип болур деп бодаар-дыр. Номчулга кризизинче литературлуг норманы эртпээн, оон соонда хөй частырыгларлыг чогаалдарны номчуп алгаштың, шак ындыг деп боданып чоруй баары ындыг коргунчуг болуп турар шей. Четтирдивис, Кежик Коңзай, бөгүн дыка хөй айтырыгларны чырыдып көрдүвүс. Бөгүнгү аалчывыс Кежик Коңзай Константинович, Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң удуртукчузу, Россияның Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, «Башкы» журналдың техниктиг редактору, башкы, аныяк чогаалчы, драматург, очулдурукчу, бүгү талазы-биле сайзыраңгай чогаалчывыс болуп турар. Бөгүнгү дамчыдылгавысты доозуп тур бис, ужурашкыже, байырлыг.